Hola, buenos días. Os hablamos de Cámara y voy a salir ahora a caminar con Neo y a darnos un baño en el mar. Son las 7:30 de la mañana y bueno, me noto llena de energía y digo, vamos a empezar el día de muy buena forma antes de que empiece el calor. Y quería, antes de irme, pasaros un tip para las situaciones de estrés y de ansiedad. Porque aunque estamos de vacaciones muchos y está el sol, la playa y eso ya baja mucho los niveles de estrés o de ansiedad. Sin embargo, también se dan situaciones nuevas, más gente en casa o, bueno, los niños ya no están en el colegio o tal vez incluso si has estado en un ritmo muy fuerte, en el momento que te resueltas y que te relajas, el cuerpo es cuando se altera y es cuando pueden venir gripes o agotamiento. Es como que el cuerpo por fin suelta esa alerta y al relajarse pues puede sentirte peor. Dicen que a veces pasa esto en las vacaciones y es por esto. Entonces, para cuando necesites respirar profundo, el tapping, de todas formas, sabes que te va a ir bien siempre, pero a raíz de un mensaje en que me preguntaban qué hacer si hay gente delante o cuando no puedo hablar, bueno, pues la respiración. Cuando estamos estresados no nos damos cuenta y cortamos la respiración. Es como que olvidamos cómo respirar. Entonces es darse cuenta. Inspirar profundo, exhalar, inspirar profundo, exhalar. Y luego aprovecha momentos en que estés sola o solo, por ejemplo en el coche, o por ejemplo un momentito que tengas delante del mar, donde a lo mejor todavía no hay mucha gente, o puedes imaginarte el mar. Y entonces con la llegada de la ola inspiras y con la llegada de la ola exhalas. Y cuando haces varias respiraciones profundas, tu sistema nervioso se seda, por tanto tus niveles de estrés y ansiedad se sedan, tus adrenales. ¿Y qué ocurre? Que tendrás más claridad mental, tu sistema inmunológico mejorará, con lo cual tendrás más energía y más vitalidad, más alegría. Entonces, mejores ideas, más creatividad para bueno, también tener más abundancia. En fin, que el estrés es importante que desaparezca de nuestras vidas, por lo menos el estrés llamado malo. Siempre hay un mínimo que es el que nos pone ahí en alerta que no está mal, pero no podemos pasarnos, porque entonces nos va a hacer daño a la salud física, emocional y mental. Y otra cosa que podemos hacer muy interesante es hacer tapping para cuando no sepas qué decir y para cuando no sepas qué palabras utilizar. O tal vez no puedes hablar demasiado en voz alta, pero te notas muy alterada. Entonces, haz tapping con la respiración. Entonces es, al inspirar en la ceja, al exhalar al lado del ojo. Y siempre que sea respiración profunda y al vientre. Al inspirar debajo del ojo y al exhalar debajo de nariz. Al inspirar debajo de boca y al exhalar en la clavícula. Incluimos timo, que es de medicina energética, al inspirar y al exhalar debajo del pecho. Sería aquí. Y al inspirar debajo del brazo, puede ser también en los dos lados. Y al exhalar, coronilla. Y esto tantas veces como quieras. Vas a notar, si tú lo haces este ejercicio de nada más levantarte por la mañana, antes de dormir, o varias veces durante el día, que te pongas una alarmita y lo hagas, vas a notar, aunque no te concentres en nada en concreto, cómo de todas formas empiezas a sentirte más cómoda en cualquier situación. Y haré más vídeos sobre el estrés y la ansiedad porque es fundamental para tener una vida tranquila, pacífica,
plena y alegre y creativa y todo lo demás. En fin, que tengáis un día maravilloso. Yo me voy a caminar y a darme un baño al mar. Espero que tú también tengas un maravilloso plan para comenzar este día. Un abrazo gigante.